Na Jadranu! Yeah! Na Jadranu gdje more plavo sja, Ander Adria, voda smjer blau glänzt. Leži otok što se s kopnom spaja, liegt eine Insel, die sich mit dem Festland verbindet. Dragurion su ga Grči zvali nekada. Dragurion, nam te nesti grihe najnst. U 3. stoljeću, kad sunce tamo vlada, im dritten Jahrhundert, als die Sonne dort herrscht. Donijeli su trgovinu, donijeli su vino, sie brachten den Handel, sie brachten den Wein. I kamen klešali u temelje fino, Und meißelten den Stein fein in die Fundamente. Trogiru, biseru od bijelog kamena, Trogir du, perle aus weißem Stein. primašu kale 1000 godina. Du lässt Jahrtausende in deine Gassen hinein. Od Grka i Rimljana, od raskoši i moći, Von Griechen und Römern, von Pracht und Macht. blago svijeta donio si nam iz noći. Du hast uns die Schätze der Welt aus der Nacht gebracht. Rimljani dođoše, zidine i vrata grade. Die Römer kamen, bauten Mauern und Tore. Als stiže Venecija, lavovi uz bore. Doch es kam Venedig, Lenin fore. 4 stoljeća u mletačkom ruhu, 400 Jahre im venezijanischen Gewand. Gotika i renesansa u tvome su duhu, Gotik und Renaissance sind in deinem Geist. Katedrala su Louvre, u visine se diže, der Dom des Karl Laurentius ragt in die Höhe. S Radovanovim portalom sudbina nam stiže. Mit Radovans Portal erreicht uns das Schicksal. Kula Kammerlengos kanal čvrsto stoji, die Festung Kammerlengos steht fest am Kanal. Ratove i muke u povijesti broji, sie zählt die Kriege und Qualen der Geschichte. Al kamen je ostao, uvijek je prkosio, doch der Stein blieb, hat immer getrotzt. Najljepši dragur u Dalmaciji bio, Varda schönste Juwel in Dalmatije. Danas šetamo uskim Kalamatim, Heute spazieren wir durch diese engen Gassen. dodirujemo povijest u gradu tvom finim. Berühren die Geschichte in deiner feinen Stadt. Gdje se brodovi na rivi tiho njišu, vodi Schiffe am Kai sanft schaukeln. Povijesti more istu priču pišu. Schreiben Geschichte und mehr dieselbe Geschichte. Baština svijeta za sva vremena.